Pernah dengar suara aneh dari laut yang tidak bisa dijelaskan? Di laut dalam, para ilmuwan merekam suara misterius. Beberapa suara sangat keras dan datang dari kedalaman ekstrem. Sebagian suara berasal dari es, gunung laut, atau hewan besar. Namun, ada suara yang masih menjadi teka-teki. Laut dalam masih penuh rahasia. Follow untuk edukasi laut versi Clay Animation.